Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 21 tarík Jun 2025 cónibaror hóbor, ARC News hóboror surukki. Mog bagir hátottún 82 uggúa Rohingyar perecanir elan. World Refugee dinor mazé perecani zahér goijjé Rohingyaye. Endilla Rohingyar gura fuaindór fúañti murubbi ókkolóttuno tákonnan dorhari. Rohingyar hátiyari dhaáir uore elzam der ICJ ye. Hóboror tofsil. Arkan raijjot Mogor torfóttun hátiyar dóijje dé dhaái Mog bagi ókkolór torfóttun honó husúri sára Rohingya ókkolóre dóri becá maradóra goijjé dé éçiyar bútottun uggúa Rohingyar hórkoti Mog bagir hátottún dáiyoré Bangladecót foóñiccé dé uggúa Rohingya báiye muk zubani diyé dé mozin Rohingya bái íbaré becá maradóra goijjé dé yíanoddó ARSA eddó ARSO r elzam diyóre bái íbaré becá ocánti ókkol goijjé dé yíanoddó hanot, nakot, nokot fúñc gola diyé dé yíanoré yó bái íbar torfóttun becá perecanir sáñte elan gorí aiccé dé yó asé. Mog bagir hátottún fehána goríbolla buli hoiyóre neli dáiyoré aáigiyói hoiyóre yó bái íbaye becá perecanir sáñte elan gorí aiccé dé yíanoddó yágguar gaa agagura mazé Mog bagi maijjé dé endilla dak ókkoló becá beci asé dé yíanoré bídiyo cóo dec duniyair muúntunoddó koumor lidar ókkolór muúntun elan gorí aiccé dé yó asé. Arkan raijjor mazé Rohingya ókkolór cánti nái. Rohingya ókkolóre honó husúri sára dóri maradóra goríyoré Rohingyar hátiyari dhaáir uore elzam di tui íin loiyóre cámil asós én hoiyóre becá maradóra gorí aiyér dé yó asé. Yían óiye dé Rohingya report. World Refugee Day ziyánoré duniyar refugee dinor thaimor mazé Rohingya ókkolór torfóttuno zahér gorí aiccé dé yó asé. Indonesiar zobinor uore asé dé Rohingya refugee ókkolór torfóttun dec duniyar hañsé elan gorí aiccé dé, añára dec duniyaittún sóiyi bisar tuair, añára becá perecanit zibon gorídde, refugee zibon hoóde yían becá ocántir ekkán zibon, añára azad óito sai, añára nizor decót nize cántir torof loi nizor hók loiyóre zaito sair hoiyóre yó Indonesiat asé dé Rohingya ókkolór torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. 20 tarík Jun hoóde íba World Refugee uggúa din dé hísab loiyóre refugee ókkolór torfóttun za kissú hotá huá foré din íbar mazé elan gorí fare dé yíanolla bóliyóre refugee ókkolór torfóttun hotá iínoré elan gorí aiccé dé. Añára óilam dé Rohingya thaiyanta koum, añára óilam dé Arkanor hókdar uggúa koum, añáráre Bormar hókumotor torfóttun koum hótom karwai gorónor zoriya añárattún dec bidecór mazé refugee ói zagói foijjé dé, añárar decót añára zaito sair hoiyóre yó Indonesiat asé dé Rohingya ókkolór torfóttun elan gorí aiccé dé yíanoddó Bangladec Cox's Bazarot asé dé Rohingya ókkolór torfóttuno World Refugee Day mazé elan gorí aiccé dé, añárar hók añára sai, añárar decót añára wafes zaito sai, añára Bangladecór mazé tákito nosai, añára refugee zibon hoóde yían ar goittó nosai. Telfalor bacár mazé baricé aiyér dé óile hondilla musibot Rohingya ókkolóttun ówa foré, añára e zibon íin ar goittó nosai, añárar decót añára cántir torof loi zaito sai, añárar hók loi añára wafes zaito sai hoiyóre yó Cox's Bazarot asé dé Rohingyar torfóttun elan gorí aiccé dé yíanoddó ehónor thaimor mazé becá beci fuain ókkolór elómo borbad zargói dé yíanoré yó dec duniyar hañsé elan gorí aiccé dé yíanoddó UNICEF or torfóttun fán homonor zoriya ehónor thaimot kemot eskul ókkol bondó dé yíanolla bóliyóre gura fuaindór laif sáf gorí borbad zargói dé yíanoré yó Refugee Day mazé Rohingya ókkole becá perecanir sáñte elan gorí aiccé dé yó asé. Yían óiye dé World Refugee Day Rohingya report. Bangladec Cox's Bazar Rohingya refugee kemor mazé endilla fuain ókkol asé dé ítararé nizor koumor elómdarottú, nizor koumor murubbi ókkolottún saport gorónnan becá beci zoruri dé yíanoré refugee kemottún ARC Rohingya media mazé report diyóre aiccé. Noyonul Islam sair kelas fonná foré dé uggúa fuaye rekodor pung loi dec duniyar muúntun dahádde yíanoddó ehónor thaimor mazé endilla gorí nizor koumor fuain ókkole eddúr thaáñile thola ódde óile nizor koumor elómdar ókkolóttun é koumor fuain íinoré sapót goríyoré dhevelop óibolla bóliyoré ham goríbolla bóli koumottún hók hoiyóre yó rifuji kemóttun elan gorí aiyé dé yíanóddo dec duniyar muúntun é torika loiyóre zodi ham ókkol gorí dahá dóile dec duniyaiye buzí faribóu dé Ruáingar fuain hódin hotó torkiwala fuain de yíano buzí faribóu hoiyóre yó rifuji kemóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Añárar ARC Ruáinga midiyar torfóttuno Noyonul Islamoré cúkuriya. Yían óiye dé Bangladec ripót. Arkan raijjot Mogór torfóttun hátiyar dóijje dé dhái Mog bagi ókkolóre maribólla bóliyoré ARSA ARSOr dhái ókkolé Bangladec Kosbazar Ruáinga rifujir kemor mazé trenin ókkol lor én hoiyóre International Crisis Group zennúa ICG asé ibár torfóttun elan ókkol gorí aiyé dé yó asé. Dec duniyar muúntun ekkán misá hotá hoiyóre Ruáingar hátiyari dhaáir uore elzam ókkol diyóre aiyé dé yíanoré Ruáingar murubbi ókkolór torfóttun elan gorí aiyé dé yó asé. Refugee Relief and Repatriation Commissioner Muhammad Mizanur Rahmanor torfóttun ICG e hoiyé dé hotá yíanoré inkar gorí aiccé dé yó asé. Kosbazar Ruáingar rifujir kemor mazé honó Ruáingar hátiyari dhái ókkolé trenin dedde yían noó, yían ekkán noiya mamala, Ruáingar uore perecani ór hoiyóre yó elan goríyoré aiccé. Yían óiye dé ICG ripót. ARC Newsore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolóre tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.